Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 21 tarík Marc 2025, cúkkurbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Butidong elahar fara ókkolóre sáf goríbou hoi elan Mog bagir. ALD Mogor dhaáiyor elan Ruáingar hátiyari dhaáiyor zimmadar ókkolóre dóribar. Mirimba cóoror máze maáimbongor cíkar decíttar lustan. Mog bagi ókkolóttun cúru goijjé oinottún basibar de trenin ókkol. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Butidong cóoror uttore asé dé Ruáingar fara duiyánore Mog bagir torfóttun sáf gorí zaibar asé hoiyóre elan goríyore aiccé. Ruáinga ókkol asé dé ítararé uçí zaibólla búliyore elan gorí aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor máze Ruáinga ókkol uçí zargói dé óile becá-becí Ruáinga ókkolóttun mosibot óibo dé yíanolla Romzanor thaimor máze nuuçíbolla búliyore Ruáinga ókkolé Mog bagir zimmadar ókkolór hañsé elan gorí aiccé dé yíanolla búli ruza zaiyóre ek cáttar bútore manúic ókkol beggúnoré farattún uçí zaibólla búli Mog bagir torfóttun Ruáingare elan gorí aiccé dé yíanoddú fara íin óiye dé zadi fara hoóde yíanoddú arekkán zenan Bainsaiya hoóde fara yíanor manúic ókkolóre uçí zaibólla Mog bagi elan goijjé dé yíanolla búli ehónor thaimot Ruáinga ókkol becá-becí dhorot perecanit asé dé yíanoré yó elan goríyore aiccé. Arkan raijjo Butidong cóoror uttore duiyán farar bútore asé dé mosjid oddú modarasa ókkolóre yó tará kobza goríbolla búli kucíc ókkol goríyore aiyér dé yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yó asé. Arkan raijjot Ruáingar torfóttun honó cánti ókkol nofadde yíanoddú Mog ókkolór torfóttun din din Ruáinga ókkolór uore ocánti ókkol diyaiyé dé oddú eé Romzanor thaimor máze foijjonto Ruáinga ókkolór uore becá-becí zulúm ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Arkan State, The Arkan Express News Report. Arkan raijjot Mogolla búli ham gorí zaa dé Arkan League for Democracy hoóde ALD dhaáiyor torfóttun elan gorí aiccé dé Bangladecór címar hañsa oddú Bormár címar hañsar máze lorasora goijjé dé ARSA r zimmadar ókkolóre dóri félai faijjé. Éndilla ARSA r zimmadar oddú ARA r zimmadar ókkolóre yó dóri zaibólla búliyore ALD torfóttun elan goríyore aiccé. Mogor midiya zennúa Western News asé, ibár torfóttun aró lekíyore aiccé dé Arkan raijjo cánti óite musólmanor dhaái ókkolóre agottún dóri zaa foribóu hoiyóre elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddú ehónor thaimor máze ARSA r zimmadar Háfez Ataullah sáb oddú zimmadar sózon cóo tará 10 zonoré dóri faijjé. É torika loiyóre ARSA r zimmadar oddú ARA r zimmadar ókkolóre yó joldittú joldi dóri zaibólla búliyore ALD dhaáiyor torfóttun elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Arkan raijjot Ruáingar hókolla búliyore ham gorí zadde Ruáingar dhaái ókkolóre dóribolla búli Mogor dhaái ókkolé din din elan ókkol gorí aiyér dé yíanoddú Mogor midiya ókkolóttunó Ruáinga ókkolór uore din bodin cékayot gorí lekáleki ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Arkan raijjot Ruáingar hókolla búliyore ham gorí gil dé ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r zimmadaroré Bangladecór hókumotor torfóttun gereftari goijjé dé yíanolla búli Arkanor Mog ókkol becá-becí kúci óiye dé yíanoré yó Arkanor kissú riport mozin zana giyé dé yó asé. Ruáingar hókolla, Ruáingar azadilla, Ruáingar dhaáiye ham gorér Mog ókkolór torfóttun din din Ruáingar uore husúr bon diyóre aiyér. Dec duniyar montún Mogor dhaái ókkol basibólla kucíc gorér, Ruáinga ókkolóre théli diyóre, Ruáinga ókkolóre zulúmot félaibólla kucíc gorí aiyér dé yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé. Arkan raijjor bútore Ruáingar hátiyari dhaái zetará lorasora gorér itaráre sáf goríbolla búliyore hár thaimor máze Mogor dhaái Mog bagi ókkol toiyari asé hoiyóre yó elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Ehónor thaimor máze Mogor dhaái Mog bagi ókkolé dec duniyai loi miliyóre ham gorí zaibou hoi elan gorí ailé yó kissú dec duniyar dhaái ókkol Mog bagir fúañti sáat dibolla kucíc goré dé endilla hóbor ókkoló neliyóre aiyér dé yó asé. Yían óiye dé ALD riport. Arkan raijjo Mimba cóoroddu Mondu cóoror mazé din din main bungor cíkar óiyoré decítta ókkolor théng ókkol síri zargói deddu decíttar gar jisimor mazé lustan ói aiyédde yiánoré decíttar torfóttun elan goríyoré aiccé. Main bung ókkol din bodin fúçedde éçe bútore Mondu elaka mazé yó becá-becí fúçiyoré aiyédde yiánoddu Marecor 19 tarikor 3 bazodde thaimor mazé Mimba cóoror mazé otor hári tuaibólla giyé dé thaimor mazé main bung fori decítta maiyafua uggúa gáil óiye dé yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Militarir torfóttun uddúa Mog bagi gañçi laikké dé main bungor mazé din din decítta ókkol lustan ói aiyédde yiánoddu decítta ókkolé hána fina loiyóre tokolif de yiánolla buli muçá zaiyóre honóbitta totor hári tuaibólla kucíc gorí aiyédde decítta ókkol din din main bungor cíkar ór. Mondu elaka mazé yó Rohingya ókkol masé uggúare saitó zaite din din main bungor cíkar óiyoré aiyédde yiánoré yó Mondu elakattún elan ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Yián óiye dé Western News Report. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé decíttar fara fara zaiyóre oinor thinin ókkol diyóre aiyédde yiánoré Mog bagi ókkolor torfóttun elan goríyoré aiyédde yó asé. Mousum soledde ibár mazé becá-becí oin ókkol dóre, oinottún basa foredde óile agobári oinor toiyari luwa foribó, noóile decítta ókkol musibotot foribó hoiyóre Mog bagir torfóttun elan ókkol goríyoré aiyédde yiánoddu farar zimmadar ókkolor hañsé yó zai zaiyóre Mogor dhái Mog bagi ókkolé bálai thinin ókkol diya kúalaiyóre aiyédde yó asé. Arkan raijjor fara ókkolor mazé Mog bagi ókkolé zobordos úkumot ókkol goríyoré aiyér. Hon thaimor bútore fúçi zagói hoói nofarí hoiyóre yó kessú decítta ókkole yó báfa sinta ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Yián óiye dé Nirinzara report. ARC News ore soóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.